Pathen thu hi la isah teng le koima nanil lou ahi. Tu chunga hi thu tamtah kasei ahin, atamjo namil diu ahitan. La kisa vang hi kimil lou ahi. Kei jong kapenthah nia pat a la jong kasah, la jong kangainom. Tuchan gei kala addiction hi kachaten jong kidang asah. Kapam potna mun a khu la kangai. Mo tha apan na vei a i nom sanga gospel la kangai. Jukham ho khu, ibola jukham ho hin nom asah ham ti, akham jeh uva nom asah uve. Pathen thu jong hi ikhampi lou ahile nop lou ahi. Pathen jong hi ikhampi ngai. Hijeh a hi kham kiti hi, lengpi tuin kham hih un, lhagao vin dimset jouvin ati hi. Lhagao a dim le lengpi tui a kham chu akibah nom ahi. Hijeh a chu kham hi ngai ahi. Eiho, kitung seina hilouvin, Baptist lang ho hi halna hi inei behseh pouvin. Tua vannoi leiset ho li ho hi charismatic ho hi. Lhagao thilpeh changa, Lhagao Theng thilbol theina mu a, Lhagao Theng thilbol theinan avuh dim ho hi vannoi leiset alo u ahi. Ahat pen ahiuvin, evangelical war a. Eiho hi pampot khalou in ihet lou e. Nangho ngaina chu ikipampot jeh bai jeh a chu kimu ahi. Kei kana kaina church a chun mipa khat aumin, min lai tabang halal na mit hilong le jong le ama akhut jong chet lou, amit jong chet lou. Cartoon picture toh kilou. Ahile nikhat vang chu Christmas ni chu mi jouse chu kei thusei kahin. Mi jouse mit hilong lom talou halna hung lhung ta. Ama chu na na hitan bol e. Kei vang halna hipoi kichouna ahi kati chu na. Chu chu kasei got nahipon ama. Sa lah a, Zaingang masala themkhat ilhah le tui banga kan lhah ji bou e. Pathen thu ngai hi eimite them pouvin. Akisei khel ho ching hih uvin lang, akisei val jong ching hih uvin lang. Ngai neh teng le aling kipai a, sai neh teng le agu kipai ahi. Hia hi, kei jong mihem kahina laiya chu kasei val jep jong um intin, alhinglou jong um intin, ahilouleh deitah lot jeh a mi lungnatna jong kisukha thei. Hiche ho chu aling ahetai pai diu, agu ahetai pai diu. Agu le aling boipi chu koi ham tile uicha ho ahi. Hia chu mi bolkhel le mi seikhel chacha, em pa, nani kilo kha ahile kei hi uicha hina hing kahi, ti hi nasumil lou ding. Kami upa u chu le chalpu ahi, ti nasumil lou ding. Tujan a i Pakai Jesu Christan vannoi adalhah kona, seijui ho jouse akimvel a tousah a, availhahna thupeh athah beh khat apeh thu chu isei got nau ahin, thuthah jong ahipon, Pathen thu hi ahi tia lui theilou ahi. Mihem jong lui thei, gam jong lui thei, in le lou jong lui thei. Pathen thu kiti hi akidan dan hi lui theilou ahi. John bung 3 chang 13 hi jan khat kasei le kei jong kidang kasah chu. John bung 3 chang 11 kasei a, bung 3 ding chu kasei a, miho jong lungdong ahi. Vahdoh lou he, John bung 13 a chu kakipei den ahi. Kidang momo chu, kei jong kidang kasah. Chuvang hi sol a lai te. Na, ipei pan ipei ahitai kati. Kei jong kangainom chu kathusei. Pastor tamtah jong hin athusei kingainom jong um ahi chu. Nathusei chu nang, nathusei le nalunggel chu nang kipasah ahile chu Pathen thu chu. Konkhat in mi jepna ding bonseh a Bible sim jong um ahi chu. Kan tampa bolchahna ding. Kan lhangnu bolchahna ding. Lo ha. Pathen thu mi jepna ding pon, mi suhhingna ding ahi. Pathen thu hi jepna naman nom le thil a jepna ding. Na sopi jepna bang bang hi. Ya hi. Ibola fellowship hi important ham? Thingkho tamtah hung sit khom a in ti teng le, khat seh seh a kon le tamtah hung kitho khom chu a kon kibang lou e. Ya hi fellowship ngai kiloi khom hi na. Tuna jong, kon khat houbung in asah le tui dehset. Kon khat in asah le, asa ho jong atimul kitho, adip cha. Ahi chu mi a tabang a sahdoh lou. Leiset hi kitetna gam ahi. Ihet lou kah mi kitet tet jing ahi. Mi iphah le kikipah, iphah le kikipah. Hijeh chun tuna ikitetna diu khat tujan a kadalhah pi nom nai. Kei kahin kigo dan ahi, tujan a mi jouse chaidoh dia kakigo nai. Lamkai ho nasei le jing jongle nabol chah nalai ding ti. Adan hi kathusei hi nangho gam a toh kituh thim dan hi. Kaloupi hi kituh dan. Kalou hi nadei be nalai uvin kipa umin. Thupeh thah kapeh nahiuve ti hi John bung 13 chang 34 hi gapna ve khom u. Tuni la hi kathusei hung sao mai thei. Hijeh chun ikipat ding jeh uvin chomkhat jong din thei ahin. Ahi chu kei chomcha kasei ding ti le vun asao le kasei sao ding ti chu ngah khe hung hi ding ahin. Abonchan khat vei ga ding u te. Ga kijih uvo. Okay. Exercise khat ibol diu ve. Pakai Jesu min ajao lou ahile nachah doh lou ding. Jesu min apan lou poupou ahile nachah lou doh ding. Najah nauvem? Jesu min ajao lou kah le nachah lou ding. Nabil athah jong nakhot lou ding. Ijemtia natoh thah jongle nakhot lou ding. Nachah lou ding chu. Avanga Jesu min ahung pan tengle kasei dungjuia nabol diu ve. Na. Tou taute. Ti, ti, ti. Najah nauvem? Henge nati uva. Najah pa dungjuia nam lou, ti, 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 ti la. IT road problem chu na. Lungset tah in tou taute le. Tou tang o, lungset tah in tou tang. Pakai min in tou te. Pakai min in ding ute. Pakai min tou ute. Ding ute. Hallelujah. Practical lesson e. Pakai min pan louna jouse hin chat lou hin ti hi ihet diu ahi. Oh. Naneh jongle, nadong jongle, nabol jouse chu. Paul in ipi asei em, Pathen thu chun Jesu min in bol in ti chu. Jesu min apan lou poupou a le nadam sungin thulhuh nasem lou ding. Jesu min a thulhuh nasem thei ahile, sem in lang Jesu min ajao thei lou ding nasem dan. Chat lou hing kati. Warning. Sim taute. Kakipat kal na ngah le. Keima nangho thupeh thah kapeh nahiuve. Nangho khat le khat nakingailut, kingailut to cheh un. Keima nangho kangailut bang uvin nangho jong khat le khat kingailu uvin. Nangho lah a nakingailut to cheh uva nahiu le, nangho chu keima seijui nahiu, hichea chu mi jousen ahet ding ahi, ati. Kicheh chat chu la na. Keima bung lah a kakiha man tan tin, kicheh chat na. Tou thang pa lou chu. Tha tou pa kicheh chat na kasei. Keiman nangho kati chu na. Kicheh chat na kasei. Kicheh na lou. Kicheh ta. Thupeh thah kapeh nahiuve. Old Testament a chu Ten Commandment tin Israel ten khatcha ajui jou pouvin ahi. 10 ahi. Amasapen jong khu ajo lou ahi. Na lungthim pumpin, na thaneina pumpin, na lhagao pumpin Pathen ngailun ajo lou ahi. Ibola ajo lou ham, thil a ngailutna neilou jeh uva chu ajo lou. Ineilou khat chu kipe thei lou ahi. Tua hi gamsung a ngailut kiti a pha na pha, ngailutna ineilou jeh a koima ngailut peh ding neilou chu. Pathen lhagao hi itobang lhagao ham? Spirit of love, ngailutna lhagao ahi. Pentecost masanga chu Jesun ahil chu la, eitahsan a chu koi hijongle asunga tuhing phuhna lui along ding ahi ati chu. Ngailutna tui lona kibahna chu se. Tui kiti hi vele chun lelon theilou, asang langa kile theilou, asang langa che theilou. Anem lai chan a hat jeng, ahanem la hat che, hanem anem la tui lha bom jeng. Na, waterfall. Anem lai chan a chu atui kho chu kihat e. Chuchu ngailut ahi. Ipi tina ham? Pathen ngailutna chu itobang ngailutna ham tile, anem nem ahol ahi. Hallelujah. Eiho hi Pathen ngailutna hilou, phung le chang hina thisan a kingailutna a chu, isopi chacha, hangsing in hangsing ahol, chongloi in chongloi aloi, touthang in atou sese ahol, kipgen in ajen sese ahol. Chuchu ngaina ahi. Ahi chu Pathen ngailutna ahipoi. Sapten human love. Humanism. Mihem hina kingaina jong, ju le van jong anei ahi. Ama, ama lim kibahpi chet chu kihou theina le kingailutna anei u ahi. Ahile sa hi Pakai Jesu Christa hi kum 33 hi ngailut hi ipi ham ti ahil chet nom in, cross a 100% ngailutna avetsah jou nungin, keiman nangho kangailut banga nangho khat le khat nakingailut ding u ahi ti hi. Aman jong abol lou, avetsah lou, athodoh lou chu, eiho engbolna thupeh chu ipeh lou u ahi nai. Ka naonu khat aji nei in, ajipa toh kituh mo, nang kikhen lhon in, kum 4 kikhen lhon in. Pastor tamtah agoi uvin, agom jou tapon. Last a vang vetnan kei koma address ahin bol. Ajipa kaboipi masat pon, ka naonu chu kaboipi masat. Ipi momo ham naboina lhon te o. Ngailutna mong mong kasunga neipoi. Ngailutna mong mong khatvei chang eivetsah poi ti chu. Boi, aneilou jeh a navetsah lou e kati. Ibola ngailutna neilou khat koma chu ngailutna natupi neh khoh ham kati. Bank a khu sum kikoi masa, ani vei, ani channa kiloidoh ahi. Deposit first, withdrawal second. Hila. Deposit bol le na pa sala na bank a khut don kache lhon ta. Ba se je ma na kije lhon ni. I Pakai Jesu technology hi chu mai chu. Pe in, pe a na um de ti chu. Pe na de ya le pe masan ti e chu. Eiho i pangal houbung i bou chu. Khutdoh houbung. Kithum thei. Mi pen, mi pen, mi pen. I ne jong ai ta kikhen gam ta chu. Mi pen, mi pen, mi pen. Mi pen ti to, mi pen ti to, na pi nge, hoi si hoi jong hin be to, ka mu hoi tan be to. Nal tan be to. Na. Nei pen, nei pen, na pen nge, na pen nge. Hoi chu hoi a? Ha? Hoi chu chu na ha sang tha bang na ho. Isei sei lai lou laga gal kai de na. Mipi, thasetna ma chu ngai nge chu kamu lou vanga, achi dan ding chu ka na, vet down le. Napi nge. Hoi a hoi jo napi nge na. Vet ding a jong, mipi in ti nge toh, napi nge ti nge chu, napi nge pa nge chu hoi jo chu. Vannoi a Jesu hung in, ama hi ala dinga hung ahipon, ahinna pe dinga hung ahi. Hallelujah. Ethem ta amen. Numei ho le pasal kichen jong hi kavet na le, numei ho kipehna hi sang ahi chu. Numei ho kipehna sang dan a nu le pa le inu lou jouse an dalha a, pasal koma hung ahi chu. Numei ho, Pathen in asungol lou le jinei thei hih be to. Akisung, asungol khat um mong mong ahi chu. Anu phei sunga hung lena, apa nomtah a koi a, molthat a koi a. Hilou a. Akichenpi pa jong susu lal tabang beh le pha kasa chu. Mitha ji jong helou, lamjo ji jong helou chu na. Lamjo na chu, wa chu, wa. Kila lai chu. Hiche ho jia ga pang ngap chu, hoi kidang kasa mong mong chu. Kei kaloinu kei a dia kipe chu detmo hi toh, kipehna thei mong kahi. Kei a kipal ho jong detmo dei he kati. Kipalna thei kahi. Ajivahna ding jong neilou, income jong neilou. Anei jouse vendor a sum hung pan jong jin mu thotho hi kalungdon nai. Numei ho vang na ol lungdon hi ponte, ti hi kasumil lou ahi. Numei le pasal kingailutna ivet nai le. Pasal hi numei a dinga akipehna umlou ahi. Numei joh hi kipehna sang ahi. Nao lhako, lhako nao vop jong khu pasal hon kivop le, lha li nga khat cha peng le. Lha nga dunga khu Kangpokpi hospital a kicha, la lo to kila ai thei mong mong e. Gynecology ho khat, hapta seh a, khat cha ong hi. Akhel lha lha jing di. Numei ho pasal a dia kipehna sang. Christa toh opposite e. Ahile houbung a dinga Christa kipehna le numei ho apasal a dia kipehna hi akibang e kati ahipoi. Themcha khat kingai ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christan ngailutna neipa hin, ngailutna lhagao anpeh ding jeh a chu, eitahsan ho chu tui hinga, tui hing putna lui a long ding ahi ti chu. Ipi aseina ham itile, tui hing chu put masan tin, ahung put teng le chun alon ding chu masan atah ahi chu. Hallelujah. Kei jong kapengthah jou a, adihtah sei dinga kei hi kalungthim ase nase chu. Chomkhat kaneo laiya kahoimo jong chu, hoimo ding mong ka, ilungthim khatvei cha hung phakha lou. Numei vet lala hisap ma kidip. Mihon apha na phai ti lungthim a khatvei cha kiphakha lou. Calculation a kidim se. La. Evangelist kon khat asei ngam lou chu ahi, kei sei ngam pa, seidoh pa, Haokip tu pa kahi a kaseidoh. Hijeh chun va hun jeh lang kalhah thei mai thei. Hijeh chun kan sei e. Kaneo lai pat a hi, nu le pa te hon eipachat chu. Solal hi nungah jong hel lou, nungah toh aiti tai ti jong kithang lou. Solal toh nabah uva le vangam nalut diu ahi ti chu. Ken. Apha kahi lou chu, kalungdon mana pha kahi chu. Christmas ve jong kikilha su hen ta, nungah khat kom ei katou lama nu adin doh chet le, hoilai kah chu kikilha su hen. Ithei mong le thang ikam kam va, ei thang a khat cha o lou hi le. Vacha thang kam pa, vacha man kha lou pa kabah. Ache min eipachat ten. Ilungdon mana kipha. Hello? Ingolpi ding, iboipi ding ho khat cha nom lou ti, iti kah chu kikilha su tam. Ei kikilha su na cha mon, ei otdoh bat chet le, hoi a chu ithei doh. Hijeh hin aphai ti bana kei kanop deh lou. Ajeh solal hechen chu solal ahi chu. Hello? Solal in solal ahet chet, solal sempan toh ahet chet ahi. Hijeh hin nikho hi toh. Ule evangelist tamtah in kikhol in, kikhol in, kikhol in, ipi khol khol ngai am? Hol lou a, kihol le jong la, akihe chi ni tau chu la. Koi mi pha em chu. Pasal jong lou hon jong ajong hon na sei sei chu. Nangin jong na tu lou a jong lou mai mai ni. Kau sa va le le ne. Ka pa i gam leng ahin. Meichang kithun va se na vang a sa kap dia mu lou le kap dia lou pi. Hiche tabang bep bep chu. A guli um ta, a lengdoh ding, khat cheh cheh ban chu. A lengdoh thei lou na chu thei lou. Kap ding um lou. Kap ding um lou. Ya chu, lengdoh. Amen. Ya hi. Mihem kiti chu Pathen in ahet mama chu mihem in ngailut peh ding anei poi ti ahet chu. Hijeh chun Jesu Christa hin tun vang thupeh thah kapeh nai tai ti jo diu ahet chu ipi ham tile ngailutna lhagao chu solchah ho lungsunga akhum tah jeh a chu nangho khat le khat nakingailut diu ve ti chu. Tuna Kukite hi kingailut thei lou a, mi ngailut thei lou a, i hing i kom ngailut thei lou a, i jisate ngailutna i umpi thei lou a ahile chun, eiho a cheng chu itobang lhagao ham, ngailutna lhagao cheng lou hinte ti chu i kimatdoh na ding hi jing ahi. Bible in vang kasei jing ahi. John, seijui John, Jesu Christa angai pen pa, Jesu Christa athina mun chan geiya, adang se, akinungle vang, kinungle lou hila, cross bul chan gu jui lut pa, John chun asei chu la. Ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi ati jing. Ngai ta ta, ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi ati jing. Thilha a jong lou a Pathen ahet na hin, thilha in Pathen angailut thei lou. Chule, nang le kei, welfare, khantou machal ding chu thilha ho lhu a um thei lou ahi. Tuna, hilai area lamkai ho. Sopi Helun in alungsunga burden ho share abol chu na. Hiche ipi ahin boldoh ham tile ngailutna chu achen jeh a ngailutna chun asuboi e. Ngailut hi bai naisah ham, ngailut nei teng kiboi. Nungah jong hi ngailut le, kin dong mani hi nom ham ta kana nei chu. Kanei jo chu kanei sam kati chu. Dongma nei masanga kare, bu neh uva po le, vompi khoi ju kham vanga kimu pai pai a. Dongma nei phat na baro langa jong, naisam chu phedot dot, phedot dot, phedot dot nin ti. Thu la la chi to jong le phedot dot ha phe. Ama ahung boi thim jong le phe tho tho ve chu. I kihoulim a nop jong le kimu thei lou. I kihoulimna kisuh lou a, chomkhat ni ho ho, ati in suh nom ni jong le kimu nai sai lou chu. Vei le ngailut jong le kan lou. Jia le ngai ke jong le kan lou. I thei le sai, i kilup le ho che. I khumai lup le ha boi che. Ahi lou lou kigel doh ki. Practical preacher ka chu ka ta di di ka sei. La. Imacha sa chu nop nam lou. Ipi nei suboi ham itile, ngailu dei chu kati. Amen. Just tuni jana hi, Pathen in nang na ngailutna pa hin, na suboi jou lou va le, nang dinga mi ngailut kiti chu thil hahsa. Just tuna point thum seh seh ka sei ding. Khatna chun, why should I love? Ibola ka ngailut ding ham? And how to love? Iti ka ngailut ding ham? Athumna chu effects of love. Ngailutna a kona hung sohdoh thil. Point thum ka sei ding. Tun kipan jing uvin tin. Ipi jeh a, tuna area hi, sapte pao chu, irrespective of denomination. ABC jal in ka sei tan, ABC a kikhetna tamtah um jongle, i thisan uva kikhet nom lou. I tahsan pau khat ahi. Baptize i channa pau khat ahi. Van gam i jotna diu pa hi khat ahi. Pathen ni le thum aum poi. Apa, Cha, Lhagao Theng iti ho chu, hiche chu Bible a imu dungjuia kisei ahi. Apa, Acha, thum ati a chu Muslim hon apom thei lou. UPC hon apom thei lou. Hiche doctrine ho chu Nang le kei hilchet theilou ahi. Vana aw hung dinga, hiche kachapa deitah ahi. Athu ngai uvin. Aw chun kachapa ti lai, bai, bai lo diu. Lhagao Theng hung kit na chunga, hung chu kit chu la Lhagao Theng. Bakhu nung nem mong a, hung lu, hung chom chu la. Hijeh chun Pathen chu, mihem lou le hinna, hilchet theilou Pathen chun. Abol jouse, Apa, Acha, Lhagao Theng in avetsah hi, noi langa, baptize kibol ho chu, Pathen alunglhaipi jeh a chu, hiche kachapa dihtah ahi, deitah ahi, achunga kalung alhai e, athu ngai uvin ati chu Pathen thangvah. Thumin! Pathen chapa chu hilchet ahi, Pathen thangvah. Hijeh a chu, hiche thum chu khat na um bang a, eiho jong. Nam chom chom, chi chom, pao chom chom, ijong le hen. Kasei tan, Christa jal a, ikingailut theina um in, thil dang a kingailut theina um lou. Kei jong mi hon eikou na, Naga jong eikou, Meitei jong eikou ahi. Meitei ho la kasei, Meitei ho khu, mi drama ang kap thei uvin tin, emotional ahi uvin amaho hi. Meitei ho chu hoitah thusim isei le mitlhi u long jeng ahi. Meitei ho la kasei, nakhoi Meitei singse kati lou chu. Eikhoi Meitei singse, ichin inasa, iramdam Manipur se. ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? Ta hoitah Meitei pao chun sei le, ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ꯫ Na, Meitei tabang a, ama family tabang a kapao a le, koima sa ivo ding jong kamu. Evangelist Conference khat kachen. Hilai thu kasei le mol in, in da louvin. Hilai a chun song in, in sa min katin. Ken sei lou lou ding na kasei a mol hung leng, song hung leng e. Kei tuni chan Meitei pa ngal la kachen. Mol a hung leng kapoi, song leng poi, nga hung leng e kati. Tahtah chu. Ahi chu ngailutna thu kasei a koima chan jada lou. Lilong Bazar le Meitei ho group ni kakhop ma Lilong Bazar a 19 ijat hitam khat a chu. Crusade kabol a chu. First a appeal kabol chu, ichin inaosa nungsinabasi kayamuk kaibra kati chu. Yam sathina kaibra, chingmi, tangmi, eikhoi mayam, amaga amaga nungsinabasi yam, adukki matik akaiba leibra kati chu. Mi khat hung ding ta, kadaidi kaigani. ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦ? Kan ti kit ta chu. Amo le amo kan hen to chana kan kan tup chana kan kipe. Ni ha la nga, nga kan pe do hoi nga. Hallelujah. Ei mi kon khat in Pathen thu sei jong hi, ane kham jong kisei doh lou ta ma ta. Na. Kei ka neh val sen ka seidoh e. Ka phung ka cha ho neh ding ka san ka peidoh nalai. Why should I love? Tin number one, ibola kilungset ding ham? Phung thu chang thu jong hilou ding, hao le vai jong hilou ding. Ama hao in, ama na bol ding mong e, ama vaicha in, a kilah ding mong e, ti lam pa hilouvin. Nang lou a um dungjuia ngailutna hilouvin. Hilai a kisei hi, ibola i kingailut diu ham? Pathen thupeh ahi, hallelujah. Amen. Pathen thupeh ahi ne. Bung 14 chang 15 chu ipi asei em? Nei ngailut uva ahile, keima nei ngailut u le, ka thupeh ho nanit diu ahi, ti chu. Hijeh chun Pathen ka ngailui ti hi, i kam a sei deh pon, athupeh chu i jui ahile, Pakai ka ngailui tina ahi chu. Judas Iscariot in Pakai Jesu chu achoh ma apehdoh ahi. Nolang tabang ahi. I love you, kiss. Amit langa te bola, kiss bola, rom se pe to ko, kiss bola. Ka sopa ne ti nei chu. A kiss chu hoi a, hoi chu. Ahivanga Pakai chun alungthim jouse mu jeh a chu. Na bol bol ding kibol tan sopi ti chu. Nahon nalhadoh chu le, nabol bol ding kibolpi ta. Tui langa toh kitoh chu le, kani le, nabol nom bou le kibol tauvin, ti jada lou chu. Bol ta. Lun, he lun kha hita. Eiho, eimi te hi i kha le kho chu. Ve hi ni ti le, ve te hi. Ne hi ne ti le, hol te hi. Hijeh chun eiho a chu commandment adih chu. Ha nen nen lang, ha bol bol in lang, nen gam bung bung kitang in. Kuki chapter 3 verse 3 ahi. Eiho toh kitoh pen chu chu. Lang. Ibola kingailut ding ham? Na hinu koma tunin sei tan in. Jan teng la na tao masanga, He boinu, iti um jong chun ka ngailut ding nahi. Satan alon ding ji talou. AK-47 sanga, missile sanga, neutron bomb sanga, atom bomb sanga, powerful chu ipi ham itile ngailut ahi. Hallelujah. Mi i that ding khat jong chu ngailutna neitah kabol le iti mo tha dam kati chu. I that ding khat jong le ipi pi jong le mi that na na te pi jong le bu ne masan lang, ipi pi na, ipi na tua, boi. Ni nei dong se ma so. Phate tah ne va se nan lang. Sa ho jong tui pen na dei pen hin bo nom pi ing kate. Na tahsa mo man tin chomkhat malis kabol da, kiti hen lang. Ngailutna neitah in kijen hen lang kiboipi le, ei that ngam tau. Hia chu, Rome khanglai a chu, Smyrna pastor pa chu John Polycarp chun, hitabanga Rome sepai ho chu, phatah keicha phatthei aboh a jeh nai le khan hon atha nom talou chu. Ngailutna hatah chu chu. Hallelujah. Ken kabol a effective khat kaseipeh diu va. Khosung le veng sunga idem sese khu me kanei teng le katha tha jeng. Khatvei tha le thip chat chat jeng ve chu. Eiho chu, nang dem thei kahin, nang sei thei kahin tia le. Hoilam khat asei thotho chu sanga chu, maipung ham khat na akam ihuh a, sa kg khat na akam ihuh pi le, bit chat ahi chu cha ho pao talou chu. Mi ngan dem a le, mo dem de ho, oi pu ho lo, igel tabang lou, igel tabang lou, igel tabang lou hi. Vantil tabang ahi bou ve, ti jing chu na. Hia hi New Lamlen a ju don khat in vansol alei ti chu kei. Kati ta ba. Ju don khat in, ula ko a tham tham ka tham nu ya chu. Pakai Jesu ka mu kha lou banga khatvei nalai kei lou banga Jesu e ti kin ka het che. Hallelujah. Ahi chu ju don, a ju don ahi ho a le ju don pa chu lungna ahi chu. Nang ju na don lou vanga, na kham lou vanga, ju don ho min a na ti nalai. Ju don ho kihou chu la, eiho, ju don la, i kina kha vang. Ha? Ipi ti le houin kai kai ba, kina, kina, kina ji u. Ya o lam le tho mangin, aloi ho Christmas nia, bender a panan pui do a lan sa zo, Bethlehem zo no te, ta lan sa. Christa houbung mai an pha ba khoi pi sam tho man khongai ve so pe te ho ken yang tuna, i kingailut nau khan khu thusim kasei de. Tuni chan gei a i kisuto ni va pana, bender a i kina kha lou piu diam ta lou han, correct. Ati se ko. Ale ho kiloi khom na, i kina, kinel, kiphun. Nang na ha sa la ke ju ka tu diam ta correct. Tuni chan nga eiho la a la sa mo am. Ati la khat pa, au ya. Ya thoma nga si. Ya su tuna yo, ipi ipi ma Christa houbung ho tabang, i kilo lou ti va he, ti la kare, ati se to. A Jesu Christa houbung ho chu assembly se le kijon to vai. Ju don ho lung do vai. Amo na kham na ho, amo kham i boipiu. Amo ho lim se na i kitu mo sa boipi ki mo se. Kikhol khol le ju don ho, ho hin a kai thei lou, nang jeh a kai thei lou nai ti. Tuna ipi na tuna, van gam na lhun teng le, na thusei thei na kisei lou ding ahi. Na lasa thei na kisei lou ding. How much you love. Ichan gei a Pathen na ngailu, ichan gei a na sopi na ngailu nam kiti, van gam a na kite na dei ni sopi te. Sumi le ve. Kei vang leiset chunga thusei minthang ho jong, ai ngai, aphachom e. Kei jong thusei theina Pathen in eipen aphachom e. Aphachom lou jai pon e. Ahinla, kamusang pen hi, anei agu ilou hela mi dinga hung kiphal thei ho hi, kamusang chu kei. Ama neh khel a, asopi hin neh sa ho hi. Evangelist khal kha hi jong la kajai. La. Nupi khat in cheng ni seh seh nei a, mit helou le vaipi chu. Ka neh lou pi ke. Gimnei va. Iti chu chu thanom tah kini dem. Mi mitlhi athi ding tah na ni kina lai. sum cha ga jut le le kit nalai chu. Oi pu, mi dingin min chai pu te kit i ti se se ka. Sum hilou pi cha pe chu, ahat dei pi chu. Ka neh ngam lou. Mihao khat in 10000 apeh sanga, meithai pin cheng ni a mil hilou ngai vaihah chu, avet um jo ahi chu. Out of love ahi chu. Hijeh chun tunia kasei nom pen tah chu, ngailut kiti Pathen thupeh ahi. Tekah khat na, nani nalungset thei louva, napa nalungset thei louva, gollhang ho jong napa naja thei lou, nanu naja bol thei lou, napa nangailut thei lou ahile chun, thilha ho ngailou chu, thilha ho commandant pu nahi jeng chu. Nahet ding khat ahi. Ngailou chu ana, ahivang adih chu kasei. Ahi chu Pathen hi ngailut ahi chu. Ikingailut diu hi Satan in block abol ahi chu. Ahi chu ikingailut uva ahile, ithao ije khom diu. Ikingailut uva ahile, tui mong ilon khom diu. Cheu tile tui jouse hung kikhol a, hung lon khom to chan uva ahile, tuilen kiti, tuilen kiti chu koima chan bailam thet a pal lou ahi. Hiche tuilang nahet u chu la na. July lha tui le tah lah khun numei ho, nalunghan pat in najipa toh nakikah nu, eo jin lhai tang. Phun pum in lhai tang. Phun man in nalha hi dei ta tui. Nasuh jil jil di. Hallelujah. Praise the Lord. Pathen thangvah in umhen. Jesun Pathen thupeh ahi. Pakai Jesun eingailut na le kathupeh hoi nahi ma. Hijong ahi a chu, mi khat hi ngailut na le athupeh, athusei chu kihaimil lou hile chu. Inun thousand time, ipan thousand time asei ho kei mi, idong ma noi. Jing teng le, mongphung le kana nga de. Jan khu a ke mongphung, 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 mongphung. Mongphung noi, mongphung noi, mongphung noi, mongphung noi. Kima ha je chu. Aphat jong kima la le chu ka den, khu a loi loi le phat ding. Mongphung koma kiche lou ahi kiti chu. Amongphung chu ahipoi. Ingailut un mongphung amin pha ja. Jan khoma ke, ilong kisana mongphung noi a kitou ahi chu. Ipi jeh a boi ham, ingailut un asei jeh a chu, asei ngai kiti chu, abai abai. Pathen ijakai het jeh a chu asei. Tua jong Pathen ingailut uva le, asei ngai chu abai abai. Eigollhang laiya, nungah khat ideichat na, ideichat nu te lou a ikon khu tilal lou pi khu la. Es nungah khat ahet dan ve. Nungah khat na soi ta sut kha ai ti. Kituh dan. Ai, ideichat nu dih dih khu ikoma hung bung nalai, chaham ibol, akah kah le in got kha kit nalai. Icha khu chaham seh seh hung doh poi, chang dong jao ji ta. Kive to in tin in bol sa. Sei sei na kasei khu a lo de. Hallelujah. Amen. Paul chu mihon adoh khan hinte. Paul ibola ministry nabol, ibola hitabang hesoh genthei nathoh a, jail a nalut a, hitabanga gentheina jouse nakimaitopi them. Ipi jeh a hitia hi ministry nabol them, ji jong neilou, cha jong neilou a leiset a hitia hi kipah tah a genthei nathoh them ti chu adoh u hite di chu. Second Corinth bung 4 chang 14 a khu, "The love of Christ compels me," ti chu. Christa ngailutnan kacham lou a eisol e ti chu. Hallelujah. Ngailutna chun eibolsah ahi. Ngailutna chun meikhong chun eibolsah ahi. Eichesah ahi, eiseisah ahi. Gentheina kathoh vangin alom e. Ipi jeh a lom ham tile, ama ngailupa a dinga thipa cross a ngailutna photchetna musah pa dinga genthei athoh jeh a chu nom asah ahi chu. Nunga le gollhang kingai ho jong khu in bokhan got na le jam jing ahi chu. Jam da hen nati le bokhan da ta. Kei hi jong le kajam di chu. Houin lang kha phamoi kiti lou bu chu. Noi langa teni nu pan le ja da jeh a chu kijam ahi chu. Mi tamtah nu, ajam ho seh seh aphamoi chu, nu le pa phatlou jeh a, mi kingai ta, akingai masanga phatah a nahil chet di chu la. Nachanun dongma nei tam ti helou. Lhani lha thum a jong nunga nahet doh, nang kangkei kilha suna ba. Nang akhol lai ta. Kathi mai. Ei chu le pin pha jua dongma kinei a hoitah kisei chu nupa kom chu nu kalungthim alang lang jing in. Ipi lo di ham kati. Isei khom chu le. Pathen akihet jeh a. Mi pasal pa, anu le pa koma sei ngam lou, nunga anu le pa koma sei ngam lou. Ahivang bokhan ding nati teng le, ngailut kiti chun adet thei lou chu kikhen nai chu. Ingailut khat toh kikhen sanga chu, mi kon khat thi det thei chu. Hijongle na hangsing gollhang khat, adongmanu in adei a Facebook a, tunia nakoma text kabol hi last text ahitai ti chu. Kikhai ni jing chu. Second thought nanei man lou chu. Nava di chu ingailu khat idalha kit. Dongma toh kikhen kiti chu ve. Hia numei ho jong pasal koma, yes mo ti ti, hoitah tah nanop lhah ahile, thi chan kin pang. Nanu napa najahda behseh le ba kilo da. Jam di jeng. Ipi a kasei em, ikingailupi toh kichen di. Inu le pa tamtah hin, ama dei toh chapa khen chu. Akichen nung te nangni nupa najao thei ding be a, nangni nupa nati kikum. Kei kanu le kapa ching a chu lekha het lou. Kapa ni ta si, chu boi kei jong kadei ta, nanu hi kadei ta, kakilhan kakichenpi ahin. Boina teng le kei le kei kakingoh na phat na pha. Nang nadei ta nakilhan diu. Kaosi nang kipui kha jong le ba kilo dam, nathi chan nakipe tu lhon dei ji. Na. Thilha sanga jong le, nahel le nu chu, kamu ve ta kapom ding. Genthei nathoh le, naho kingoh uve, nanu le pa ngoh hi. Ingailut tah toh kichen ding ti chu kapa. Ahita chu license ipi phat na chu kei jong kachih thei a chu. Am dan hi, thu le la vang hi, mi jouse kei khu nao mai tan ta. Chihna kinei a chu. Anu mi jouse kamo bet bet lou chu. Phatah kei cha nung lang, asih lang, ama lang, hoitah kivet tuh chatna, kihe ngai. Khuti na jong, 100% ani lhing lou. Iginchat sa numei ho, ani mi mo. Ahi chu igasei kit le, nang he, tu kit di tu. Kingai ta kicheng ham tile, kidet mo sa sa kicheng ani kit di chu. Hiche a chu tuni jan phat na isei nom pen ta chu. Tuna kasei chu, leilam a naji nahan khel ham kahepoi. Nakingai a nakichen nalai le, dammo ni jong hahsat ni, ni chotna, elbai na jong hin to inte nai vang a, Pathen commandment chu ipi ham tile, love one another, khat le khat nakingailut ding chu Pathen thupeh jeh a chu, ibol ding chu Pathen thangvahna. Nanom na ve? Tua nang hi area a nakingailut hi phalou. Tuchung conference a itou khom, la isah khom, ikimansah khom, na ilam khom hi, ahoi ji, anom e, pha kasai, tiu sin nakhut dom ti. Ajou jou thil a chapa, chanu ding. Dom ta! Sala. Kanui din e. Ya chu, isa cha phai. Ya chu, lamkai ho hin, na in a hung a, conference bol ni dinga, sum asei jong le napeh diu, paisa jong le napeh diu, tha ngai le tha napeh diu, chu ngailutna ti ti chu. Hiche chu bol teng le koi thupeh init u ham. Pakai Jesu Christa thupeh init nau ahi. Hallelujah. Pathen thupeh a ikingailut diu ahi. Hijeh chun koma tou jouse chu chibai bol in tin. Kangailut ding nahi, kati u te. Hiche nati man a chu kichenpi ti nailou kisa, bol ho. Kangailut ding nahi, ti chu halal lam thudol a kasei. Kangailut ding nahi. Okay. Keini vang ahi ta kingaisa kai lon chu. Pu Kamlal hi, keini hi, ka color hon, color jong same color kai lon chu na. Size jong same size. Sopi U Kamlal toh kakihetna pat a hi, tuni chan gei khatvei chan kakingaida kha lon chu. Ama jong ngai ngai, vai chunga lamkai lai jong kei puilut ta chu, kium jing hi chu. Kingailut kiti aphat dan hi o. Ngailut aphat dan hi, nangho nai mana kaseipeh chu thengtah sei ding. Iphung chang ho bou seipeh di dan ahi chu. Aphatna pha hi chu. Tua Christa jal a mi jousen eingailut hi kei a dinga chu World Bank a crore crore kakoi sanga pha jo ahi chu. Tai te kana gamdang a che jongle airport a min eina nga a, a gari a eipoh chu. Gari choh ngailou pi. Ikingailut jeh chu a gari u chu ka gari chu. Kati na gari u chu itile, Pathen in eiho chu pe si kati. Oi pu, na thuseina toh kitoh talou chu i gari u chu ti hilou chu tilou ba. Hallelujah. Lam, i car u, in khat inei kit tauve, ti hi tulai hi, Pathen jal a mi pao dan hung them ta chu, YouTube a ha ngai ji uva na. Hijeh chun i car, i in u, kati, i khosung uva nung chu nom nasa na, ta. Ta jong va kot phai kahung adih tah sei dinga, na pao ding dan chu, i khosung hi nom na, oi pu natiu le, Bible grammar toh kitoh chu, ka khosung ati le thilha toh kitoh ahi chu. Ka kiti hi Satan ahi chu. Na, Pathen koma Pakai, na gam hi anom e, na khosung hi anom e, Pakai, na inchen a lou hi ho ta e tui ne e, ti ho chu kati. Na sei le min angol a na mu de ba Pathen a chu, tu di jeng ahi chu. Pau dan u i thip diu ahi. Chule ani na ibola kingailut diu ham? Ajeh chu Pathen in ngailut ahi. Hallelujah. Verse 1 bung 4 chang 8 na chun. Naote ho, eiho khat le khat i kingailut diu ahi. Ajeh chu Pathen chu ngailut ahi. Pathen thangvah in. Ibola kingailut diu? Ajeh chu Pathen chu ngailut ahi. Tua ka i jong chu nupi ho ngailutna hung kiphongdoh chu le. Kitchen a hoitah i vah jeh uva, hungdoh chu le na. I gilkel lou i so chu hungdoh ding ahi sa. Hoitah i vah jeh uva hoitah hungdoh. Jan a hung ka vei hoitah ka san chu. Ahi chu hoitah ka neh a hoitah ka vei poh ahi chu Pathen thangvah in na. Kingailutna chu, hiche chu ahi. Hijeh chun Pathen in ngailut ahi. Tua jong i gamsung a i ha bol ding, ngailutna i ha bol ding. Kingailut to, kidei to, Bible in nangho, kidei to, kisuton um uvin ati. Kidemdai to uvin, kingailu uvin, Pathen a seipen chu. Eiho i kingailut teng le, Pathen avet nom ahi chu me. Hallelujah. Eiho salam a kingai tai le nu tuna jong ve ta. Culture show i bol uva, nungah ho lam uva, akho kha bol thei chan i bol ho, chu song cha bon cha ke Pathen houna ahi chu. Ahi chu, na sopi khat kipana na bol doh kiti jong chu ngailutna pang ahi chu. Meitei hon mi toh na sem uva, mi anuisat u ho la, jan khat na, 50,000, 60 lakh khat chang alo chu. Meitei la, thu kasei a mi thai, Meitei chu kanuisat ahile, kasumon mai mai lou chu jan khat na. Jan khat kamu toh tu jan kikhol le, lakh 3 tabang kakipoh a kache di chu. Meitei la ahile. Dolen Sana ho kathusei na hung ngai tin, Dolen Sana kiti ho, Joseph mo Meitei la toh thei mo mo tau chu. I so loi chu, khatvei le in khona ken thu kasei mo hi, ahung ngai u chu. Oh, oja nang gin ahile, nang gin ahile. Dolen Sana ka nui thei talou, oh ya, chakhau na. Kathusei chu na, katoh lou vang a, thutah pa chu na nuisat uva chu. Atoh tamtah hi ama nuina kitoh doh lou, mi nuisat ama nui lou ahi chu. Pathen thusei le jong kinui, mi jong kinuisat chu. Hijeh chun, mi khat ga kipasah, ga nuisat, ga thanopsah kiti jong hi, Pathen kipana ahi bou chu. En nangho kipana seh seh a kigel a, na kinuisah u hilou. Pathen thu kasei a mi nui nui a kon khat in kei hi joker a eigel jong ma chu. Pastor Sola jong Pathen thusei poi joker ahi. Ken kasei na lhu kisu lou a nasei ahi. Mi khat in nasei na ma na lim vang la thei poi na mit kisu lou e kati. Mother Teresa in PSM, I could see Christ in every person. Mi jouse Jesu kamu soh kei ti chu, Jesu, Jesu min a mu jeh a chu mi jouse Jesu. Meitei film khat kavet chu, hero pan a, abong manu chu, heroine nu chu alungset behseh a, bong kisan a, aloinu min a mu chu nahet lou. Asa kahung in tin aloinu ahi sa chu la. Aha gel behseh a chu aloinu min a mu ahi chu. Hiche chu Pathen in mi amu dan chu. Ngailutna min a ivet jeh a chu. Ajon pat a kimandoh nu chu. Dan choite dinga chu tha thei a, Jesu Christa dinga chu ngailut chang thotho chu ajon pat a mandoh. Vangpha chu la kimandoh lou sang. Eiho chu la kimandoh lou ngen iva. Khatnu a khu kisuh cha matdoh. Ajon pat a matdoh. Amandoh jong kha lang nei dan u, ajon pat a kimandoh pasal pa a, aha su va i lom ke lo. Numei nu se sen guys. Touthang pa jao po po la, khat pa la, khat pa la. Kati chu. Khat pa nan kailut tah a chung thu kasei lou ve kati di chu. Pakai Jesun khat pa jong ahol lou, khat nu jong ahol lou. Numei koiman themmo nachan lou te, hinge Pakai koiman themmo, ken jong kathemmo kachan poi, vu hen va vang phat lou chu la. Hello ha. Ijon jong lai ta chu pha chu. Ijon ngal ngal le Pakai Jesu keng bul a ijon lut le pat na pha chu. Tua hi ho hin ijon na hi Pathen a kon a jamna inei jeh u ahi bol hi. Old Testament a mi vangpha ho khu, achonset jeh a Pathen lam a jamlut ho khu vangpha kei chu. Jesu koma najamlut na le, najonna thu kisei lou ding, nakitna thu kisei lou ding, naphatmona thu kisei lou ding chu. Pakai Jesu koma najamlut na le, chonse ho jouse kiselna ding kulpi chu Pakai chu kati. Nakilungset jeh a nakiseipeh ve soi. Hijeh chun ngailut chu Pathen ahi. Hiche a chu kingailut diu ahi. Ani na, Builds up humanity. Ngailut kiti hin khantouna in poh chu. Ngailut in mi aphattousah ahi chu, hallelujah. Tuna kasei chu la, kani le ibola kasei ham? Ibola ganja khang a pat a kakiton ham? Ibola lou lou thingpu thu a kei nasatah a o heu lou a kakipei ham? Adihna eiho dinga summo ahi, mi dinga thina ahi. Ipi jeh a chu Kukite chu vannoi a poison hom dinga Pathen in eingansei louva, poisonous neh khamna thei, ju le khamna thei kiveina chu Kuki chate ikiphalham kei kanop lou ahi chu, ahi chu Kuki chate a kahetna, Pathen mite a kahet tah jeh chu, Pathen mite ibol diu ahipoi. Pathen mite chun mi thina dinga kibol ahipoi. Mi phattouna ding, khantouna ding, hinna ding, mi hinkho kikhelna dinga Pathen in eingansei nau ibola idalhau hitam kati chu kei. Hiche chu kalainat. Vaicha lou chun, chonphat jal a, Pakai ngailutna jal a, midang ding gelna jal in, genthei hasoh thoh tan, kum 10 na thoh lou ding soh le ve tau, na masang uva kadin chu proof hi chu. Matric kum li, akum lina ka pass. YouTube a jong jata ve tau. Na, kum li soh ken ka Vote kabol nom lou ahi chu la. I pass ngal le thei in ta pass ding. Hiche chu college kakai a chu oja ho toh kakihah khe talou chu. DM College a oja ho English lecture chu kami ja ahi chu. Therefore, therefore nati u. Sir, no, no. I don't think that pronunciation is not correct. Hey, you are my student, my student. Ti kit nalai. You are my student. Kiti e kati na. Yo, pu le than khat, chu sappao them behseh kit tin, sappao tho yo sa, e sa kichai. Therefore, that's why. Eini ho, eibol lang lang e ko ji. Ama chu tahi, mi lentah officer tah, koi pu. Ngailut kiti chun mi akhantou. Hia chu, chihna jong phana chu, ahivang chihna chu min hoithona nei thei chu. Haona jong phana chu, hoina, haona jong chun kivetsahna semdoh thei chu. Khantou jong phana chu, ahivang khantouna chun Pathen suhmilna nei uva ahile aphai lou. Tua jong ve tamo. Na lampi u anopmo pa hi pon ahi tam. Lampi hi hung nom le chesa na khoh ding. Mobile umlou masanga nungah gollhang a imu thum lou chu te. Mobile ahung lhun phat na. Pate. Chutin le gollhang tamtah. Vadung pam a dinga PUBG khena. Ka lhagao mina kan mu ahi chu. Hichu chun na lifestyle tah chu. Mobile chu set a se lou chu, mi noi pu hao thang in, mobile sempa ka mu ni le, voucher tu nga a ka lha lho de. Ipi a sem, ka loinu ta, boina jouse kihung khom kha lou, bona, mobile a, ka sei sei lou na, ka lha lha so ke. Ati ji sa mobile. Kei jong akisan dan, ka ji thi nunga mobile um tan tin na, he song chu ka chi ngai ngai lou chu mobile a, mu thi ma pon mai ang kihou kho va di di thei chu kigan dan, ya ka kihou chai ran tin la, I love you, ka ti hi chu la, hallelujah. Ei, kum 50 val pa ma na khu ti a le, khangthah ho iti dan ham. Ahile ka sei chu ipi a ka choh mang nati le, mobile chun keini kikah a relationship chu asemdoh hi chu. Communication, hello, darling. Hung kipan ta chu. He chong. Kati le. Kati he pa kidang ta tu ta ni ko. Ahi ka kisei de hello lai chu. Achu chong, napa in na koma thu sei kha am ti le. Tuin ka chu, ka number thum chu la. Pastor pan an kou de na, na la na ti a kan la e. He pa ipi na sei got na ma. He pa thu e poi kisei got. Kei a chun, atu, akitha gol hana ya chu. Pulpit a kan ki nervous lou chu ni jana chu kong chi be hin chu. Maring, machi, Maring khunga chu Leibi kiti a chu thusei kai chu. Leibi ho program Sunday na kichai a, Sunday jana chu Leibi ho koma, kot hi hong uvin, tunia houin a taona kanei de kati chu. Oi, oja nanga dinga, oja ko ke hon the ta, chowkidar nu nei honpi chu, pulpit mai a ka kihou lon. Chong tuna i kihouna mun hi pulpit mai ka din ahi, Pathen lhacha kahin. Hichun i kihouna ding hi, akhoh akhoh ahin, nang jong phatecha chan kigel in. Kan sei ding tai ka testimony kati chu, ka sei ta chu. Taona kanei in Pathen kadong in. Abana ka chapter ding kadoh ahile Pathen in, nang chu ahung tin, Pathen deilhen nahi kati. Kati tijat sa hepa hiche vang chu. Kalungthim a, tujan chu hepa in ave ta. Lakha la ni jou tele he o nei ti thotho de ta kho kisa lou. Amen. Chu, chu. Ya chu kihumat nai chu. Mobile chu phat dan chu kaga sei. Mobile sempa hin, vannoi leiset mi tamtah boundary a mi tamtah kihumat theilou a um chu, mobile sempan avetna le vision a Pathen apeh chu. Communication ti chu Pathen toh kihou theilou boi, khat le khat kihumat theilou ta hi America um khat jong chu, hoitah kihou thei chu. Europe ma Asia, oi, colony ni bel jouse a chu kihou thei ta chu. Sum bou aliu jeh in ti thu chu. Hijeh chun, ije media, communication hi mobile in solution apeh chu. Kihumat thei chu. Hijeh a kihumat na dia, tua Google kiti ho, YouTube kiti ho, adang dang ahilou lou kikoi ho khu, khatcha mobile sempa in hichepa khu atup hilou pi chu. Sum lou ahi jeh uva chu ipi pi an koi le, isetna inei thu chu. Jongle min setna koi jongle iset dan ahi chu. Ima. Vadung in tui len teng le, tui lun mana chu noh thotho de tin lou chu len ta ilhoh thei tile, inoh da la bang tui in ilhoh po. Ka vet thua ilhoh lou pi chu. Ima. Ka pal da ya chu ilhoh lou. Ju jong ka vet ni lung kei le ka kham lou. Ken kasei ju don ho koma don da ven vet tho ven kati. Hello ha. I vet tho le kikham lou chu. I khoi kha a, lo lai hei ting le hung boi chu. Chu chu na het chu la. Hijeh chun ngailut kiti chun nam khat akhantou sa, phung khat akhantou sa, nei nei nen ko akhantou sa ahi chu. Ipi nam te ngailut na nei teng le chun na ngailut nu, na ngailut pa chunga chu na bol dinga Pathen hetsah chu achunga thilpha bol in, thilpha vetsah in ti chu hi jeng ahi chu. Hallelujah. Hala. Hijeh chun Vakot phai ten jong ei ngailut jeh jing teng le, an ka mun ka puhsah diu ahi ti chu. Kuri jong ka nei sunsun ka puhsah diu. Gari a ong a che jong chu anom poi tiu. Ken angai e kati uva, asei teitei. Lungdon um chu ngailut hi chu. Hala ma. Nang kati a ko ve tong. Pastor evangelist khat khoa che le chun. Achunga ipi thilpha ka bol dem ti chu. Akihol jing u chu. Asei tho lou piu chu. Aha, chu kinei hen lang ka de. Gumaya ka hung masat ge, ti PSM ka la, ka te, na hung teng le, a cha da, pan ban in, na kivah hen kiti chu, na hung kum masang in pi vang a na niam, pu le nu min a thi gam tau e. Sei dau le pha ka sa chu. Ko hello a ki nga chu, ka lung a su en u chu. Ka pu nat dan chu, kei masang dam a chu pu la la ngai chu. Ahivang a, heti kan pa, kei vang a kai poi, mulau kai poi, a cha ho lang kai poi, chongloi ho lang a sutu ding a hung kai ka. Haosa pu jong nai, apa dam lai hi chu. U Lal chu mi pha hi chu. Kum pha na pha hi. Na pha jong geldoh lou, ase jong geldoh lou. Blank paper hi. Bu jong te khatam lou khu tiu. Kei nu pa te khu tiu. Se jong bol thei lou, pha jong bol thei lou. Ahivang i dei dei kisei le hi chu va bol di hi chu. Acha khat khu that tho a i long long kihung a ti le, kipe, i me li ta hi di hai. I sei to ka bol di. I le bet vang a gel do. I sei kho ti le bol. Ahivang a, chongloi ho ka lungdon na khat ni koma Pathen thu i sei le, a lunggel u kitoh chat chat kisei kho va di chu. Tuni a nasei chu ka lunggel toh kitoh chan. Sona pana chu kasei got got le nang nan sei le pha jeng. Ati. Na. Nupa te hangsing la ho chu ta kisei jo chu. Ai, piang ho kisei se ha. Gal det tho chu. Ai piang le jo chu asei dau tin jo le kiboi loi in tin. Hia chu ngailutna kiti chun mihem khantouna, mihem akhantou se. First Corinth bung 8 chang 1 chun ipi asei em tile. Chihna hin mi hoitho sah in, ngailutnan vang mi aphattou sah e ti Pathen thangvah. Tuna kasei nom pen chu Naga thina ding gel hih uvin. Naga ho i melma u hita, i sei sei ma tau te kati chu ken. Na mun na ve mo. Zopi lang ho nom lou di chu. Hiche kasei a nupi khat in jong nasatah a, sentiment tah a WhatsApp ma eihal ahi chu. Na Pathen thusei kingai. Naga ho la sum lou nan Pathen thu hi mang hi. Yo, KBC sunga nang sanga Pathen mi man tamtah um e ta, nasatah a WhatsApp a tag hi bol. Ka loinu mitlhi lou ngai chu. I cha thusei pa ba, na mitlhi pa mai, vang chan kithi kang. Boipi kan sa ken Solal ka boipi poi tin. Solal boipi Jesu ka nei e, Pakai ka nei e. Kei hol ka ya Solal ka boipi dia. Mi ni dem jong le dem thei kai chu me. I tha le tha thei kai chu me. Chonsetna helou, chonsetna neilou, chonset bol khalou pa Jesu bon. Sagoh keu a cross a kikhetna le. Kei so mi nei dem kiti chu. Chu boipi hi. Na u nu masat na nu jong, kana boisah lou ve. Solal boipi uvin, aboipi dem nai kati. Ka kiboipi lou sa ta. Ken mi nei dem noi, na jong kasa lou. Na hoi na ti jong ka kipa tho. Na hoi ne na ti na jong na sei kit. Ani ni sei na pai. Ko lu ne ho kai lou Pathen thangvah. Ka kiboipi lou su ke. Evangelist ka chena ka vale nai, Pathen loupi ding kise ka minse kha lou. Neh le chah ka minse lou. A cha ngin ho dan a ka neh. Ama bou malcha hi. I lol in a du a, i to to kitu lou jeh a chu ki. Ma. Ai Solal hi lol se se lou chu to jong ko Solal to hi. Solal lol, Solal to, Solal gil, Solal thin, Solal gilpi. Ibol chu ka Solal ai ja ko. Ibola Solal chun lol ri se se gel dam. Ibola ka lol a te ka lam nei a ka to ding ka gel da ham. Mi to ka kibu lou ai pu. Keima original to he ka pu. Ta no lon ta pe le va yo ha me na ne. Ta pe le va sa na ne o tu tu. I ki ta yo na malcha ki bu kiti chu dai lou ai chu. Pakai dam thei na ha. Hi sel na ni pe. Sum le lai jong Pathen ka neh lut jouse nangin phatthei boh in lang tin lang malcha pung 10 ne ta. Na to pe thei thei le. Ai lou lou am lou. Ali na, ibola kingailut ding ham. Pathen in ngailut nei, asang pen a, thil jouse chunga koi Pathen thangvah. Hallelujah. Bible Ephesians first one, bung 4 chang 8 na khu. Above all, love each other deeply. Deeply. Above all, ti chu kichai ta chu. Gancha hen lang, twikhanglen u hen lang, leisunga hen lang, achat thei hen lang, achat mo jong le, all thing, thil jouse chung puma, Pathen a koi chu, ngailut ding chu. Pathen thangvah in amen. Tuna nahet diu hi, houbung hi, mihem hi chu. Nahet diu khat hi. Houbung hi mihem kiloikhom nei chu. Jesu thisan a, akankhom, kikankhom group ahi, houbung kiti chu. Hijeh a nangin mi nangailut teng le chun, houbung ngailu nei chu. Houbung ngailu ho chu Jesu toh kituh ahi chu. Hallelujah. Gamsung ngailu, nam ngailu ho chu Pathen toh kihou thei chu, ijeh inem itile Pathen in gam, nam ngailutna, gam ngailutna lou, nam ngailutna. Nahet diu khat hi Naga te gam ngailu, mi ngailutna neilou. Ken kasei jing, hangsan tah, Tamei Bazar a kasei a, alunghan dan u chu lamkai hon, Oja, adukumba sensitive issue du ngangdabanadi phei. Nakhoina toubagi ngangdaba yade kati. Ka kahung kile a chu kakam le se na me het uva kichen kei chu. Houve ti cha kahou le me dimset a eipohsah. Ka im lou chu ken. Ahi chu gam thupi lou chu ken. Tua phai a kachen a, kachen masanga pot ni kachoh a. Asava sa dungsao chu feet 5 mang ahi chu. Hiche chu kapa ta kapohdoh a, case kabol a ahile, ken kajo ding chu, hichu kapa ta kanei chu ken. Ka insah ka inlhang toh kakinah ding, gam chu by force a kakilah ding chu. Amavang kasopi chun, kahinkhoa kathusei chu neh thei talou ding chu. Yes, kaji kachate kom, boi, gam boipi uvin. Pathen in eiho eiboipi ding chu, mihem hinkho boipi ding Pakai in napa hekou ahin, gam thu a nakam nakeh lou ding, kathi nung jongle nakeh lou ding. Napa ta chu, thing hih jongle, lunglhai sah na kihou le, van a eipohdoh thei poi. Amen. Na insah na inlhang vang Pathen thu naseipeh a, apengthah ahile, van a kagou ding, van a kalallukhuh ding ahi, ti chun, mi hi gam jeh a kachenkhompi ho toh kinah lou ding kiti hi, koima kilona poi, kei le solal le solal kilona ahi. Amen. Hijeh a chu kachen khompi ho na le tui jong lut lut jong, praise the Lord, hallelujah. Sagu an se lut jong le, amen, amen. Praise the Lord. Ai an se lut jong le, se doh le kichai. Ho loupi. Min bol thei ne tai bol le jong kipah ta, pa chung di ji. Hoiya kala ham, koi nei hil ham ti chu. Jesu nei hil chu la. Chonsetna neilou, bolkhel neilou pa, amaiya chule set va lunghang lou. Cross a khetbeh va masa se lou, a Pathen hin apohdoh lou. Ya, lei tan sa lekha ai tu mi sang ai thip a le, nang noi sei thei. Ka het jan he. Ka mu jan mu. Evangelist khat in pulpit a sei chu la. Ka mu jan mu ba. Keima leng a ja dei ka to. Nang noi sei thei ka hi ma ti le. Phaitol sunga lekha theng ho chun, hiche pa hi Greek ham. Greek ham ati ve ti chu. Sei lou lou di, sei lou di. Lou ham. Gam tamtah ka mu mana chu, nang sang ka san lou. Vanleng a ka len mana chu, Gongari a toupa sanga ka san lou na lou chu. Pathen in eitousah. Ama jong phat khat teng le, atu son khanga chu sangtah a, kei sanga song jong Pathen akoi thei. Tuna na noise tente, nikho khat teng le, na chunga vaihom thei ti jong hi, geldoh ji tau. Hiche chu tunia, above all things. Thil jouse chunga Pathen a koi ngailutna hi. Hiche a chu, i kingailut diu ve. Amen. Pathen a sangpen a koi ngailut chu, hallelujah. Alen pen a koi ngailut chu. First Corinth bung 13 chang 13 a chu. Ipi asei am. Tun, tahsan kinep ngailut i chan thum na mi, ngailutna hi, alen pen ahi ti chu. Oh, pa va cha chungnung pen ahi ti chu la na. Ngailutna hi alen pen sa pa. Love is the greatest. Amen. Pathen thangvah un. Ipi jeh a hiche Corinth a Paul asei ham. Lhagao mi hon explain abol nau kana jah khat chu ipi ham tile, hitia asei uva ahi. Tahsan jong hi i thi ni teng le amanchahna ding um talou, ahi chu vangam kilhung ngai ta, tahsan na, vangam a tahsan manna ding um talou. Kinep i ti jong vangam, i kineppi vangam a kilhung phat na chu kinepna jong chu thi ta chu. A umden ding chu ngailut ahi ti chu. Hallelujah. Pathen thangvah un. Hijeh a tuna nupa kikah jong hi, hoijeh a i kilungset ham, damthei jeh a, alou le asanpi jeh ham, sum le pai jeh ham, tile sot sot bei tile ngailutna bei jeng chu. Hallelujah. Amavang, Pathen he le Pathen he akichen teng le chun, lim jong kikhel intin, a um jong mu voi intin, amai a chang thi tamtah um intin, ahivang a, a umden ding chu ipi ham, numei nu a chu ngailut umden ding, pasal pa ngailutna umden ding. Hiche chu Christian hinkho le midang a kikhetna chu chu ahi. Hijeh chun, above all thing, thil jouse chung uva. Ahile ngailut chu chungnung pen a koi ipi tina ham tile, Pathen in nang hi vannoi leiset a thil jouse chunga nakoi ahi ti sumil hih tan. Hallelujah. Kanu in jui uva kei hi, mo mi kahi poi. Kangol jeh a, kinuneo kahi. Pathen in sum le sil, sana dangka, kani le jouse sanga, sang jo a, eikoi ahi. Anem lang kaboipi jeh ahi. Hiti ro kahi tai. Ni chu la. Pathen a sangpen a nakoi a ibola nada ham. Hiai, sol le voi le Pathen voi in ti pi na sangpen a koi pa chu. Avoi teng le Pathen atoh kha chu. Tun Sodom Gomorrah mei a kihal Pathen lung atoh kha lou pi chu. Noah khang lai a mi gilou te le, vannoi leiset chu tui sa le na sunga chu Pathen lou jang alou chu. Amavang, Noah te hin Pathen hi ana hethem chu. Noah hi Pathen in ti achoisang am. Tui sang hung le na hi, Noah kong hi aret mol sanga, sang jo aret lhang a chu Pathen akoi chu sangpen a kong chu aga tol tou kit e chu Pathen thangvah in. Mi tamtah dinga thina, Noah te dinga chu kichoi a, na kichoisangna chu sangtah koi. Ipi a, Noah te chu sangtah koi ham, angailutna hete, angailutna dungjuia sei ngaite, asei a, asei dungjuia kong suite chu Pathen in asang penpen aret lhang a chu akong chu atol tou a koi. Mi dinga thina, Pathen thu ngailou ho, chonse ho, Pathen ngailutna pom theilou ho, asopi ngailou ho, pa le pa kibol, nu le nu kibol ho chu Pathen in twikhanglen a bal lhumsah chu. Koi ham sangpen a, angailut te insung vang chu sangpen a koi. Hallelujah. Sahoi kagel ji ji ahi leiset chunga. Tunia nani ho jouse nei hi jongle chun Pathen ngailu poi ti hi tam. Ahi, ti so jouse sanga chu Pathen nang na ngailut. Na in le lou, pamo lou le, ling thon a chim jongle, nuisat dang. Na in chim chu Pathen a pohna lou chu, nang na chim chu Pathen a pohna nei chu. Chu hi gel diu. Achaina chu ibola kingailut dam chu, ngailutna hi Pathen in alen pen a koi. Hallelujah. Tuna khat le khat ineh khom thei a, idon khom a, gentheina khat le khat ipan khom a, ikitho khom theina pa chu Pathen in alen pen. Vannoi leiset a thilsoh la alen pen a koi ahi. Okay? Tuna bana, how to love. Iti kingailut diu ham. Ikingailut ding dan u chu, as Christ love, Pathen in achapa Jesu Christa eingailut bang banga, keima nangho kangailut bang ati chu. Jesu Christa in eingailut bang bang uva chu kingailu uvin ati chu. Ale, Pakai Jesun ngailut thei jeh uva eingailut ma ham. Pakai in ngailut thei jeh a eingailut ahipoi, ngailut theilou mihem kei jong eingailut ahi. Hallelujah. Kei vang kasei chu Pathen koma, Lord, I am not deserved to be loved. I am not worthy to receive your love. Na ngailutna chang dinga lom kahipoi. Kilom lou a neilungset ahi. Hijeh a, ahoi ahoi khat in, numei ahoi ahoi mo khat akichenpi chu kilom kisa lou. Ahivang ngailut jeh a kichenpi. Hala. Kaloinu chu kang kichen hin kona cha upa in. Hoilai khu navet na. Hiche pu khu ji dia nakilhanam ati. Anaonu hou chu. Ahoi momo toh ati dan chu. Kaloinu nadonbutna chu. Hiche laitah ho kalungset e ati chu. Kichai de. Atah tah chu. Ikilungset le laiya abang khat be jong chu. Thina khop ahi. Amit themkhat alen jongle chuchun khosih le va eikoi kit jing. Akilungset tah jing. Hichu chu ipi ham tile. Pathen in eingailut u hi. Ngailut theina e sola ti le Rom bung 5 chang 6 na chu. Chonsetna i um laitah uvin Christa eiho khel in thi tan e ti chu. Chonsetna na um pet na jong chu lungset thei, tha thei nei. Ten Commandment dungjuia, dan dungjuia tha thei nei. Ahivanga, dan sukeh, dan sukeh, nu sukeh pa nang jong. Chonsetna na um laitah jenga chu Christa nakhel a, thingap chai chu, hallelujah. Ngailut thei a, i um jeh a ngailut dei poi ji jong chu ngailut thei a, aum lou ka nom ahi chu. Aphun phun pat jong khu ngailut dei chu. Ahin nalai a phun ahi chu. Hoitah nahing e ti phat chet nei. Apen jat jat jong le si, a BP hoi nalai a ti di. Lungset thei ahi mana lungset dei jeng chu. Kagel toh nakitoh poi, nagel toh nakitoh poi. Kaloinu kakichen til hon a chu si chu. Pastor khat kiti chu kei chun. Ei kilunghang hang le nang chu lunghang thei lou dia kagel nahin. Kagel toh nabang poi ta. Nagel chu, nagel dungjuia Pathen a, Pathen in eisem ahipon, agel dungjuia eisem ahi. Ahile ipi momo na nagel ham kati. Adan chu, ikeng ho ko de jong le, Amen, Hallelujah, Amen. Hin ho be kilo lang khat jong di. Ahithei le kato jong pe in ta o, la po sa kum ni dan o kia. Ahu tia le ni kisu te lou chu la. Apeng su hita. Nalunghan thei jong boi lou. Nalungnat thei jong boi lou. Nakah thei jong boi lou. Najinu nalu atoh lou jongle, kholou pi sune. Iso jouse chu ngailutna thei. Lungsetna chang dia lom lou jongle, lungset ding e ti chu. I kilungset ding dan ahi. Anina, Pathen in eingailut nau hi, mai phe lou hela ingailut nau hi, hallelujah. Eihon mi ngailut lou, hao le vai kive hi, sa le nim kive hi, Pathen vang chun, hichu chu vat lou hi, Pathen maiya lang nei si neina, aum pon ahi, Pathen thangvah. Houbung khat a chu kache chu. IPS officer khat hi hung in ti. Vo deacon jouse dingdoh in ti, sir, sir, hilang a hung in ti. Akai phei uva. Stage langa atousah. Kei sona kalhun tah koima chan salam jong eibol. Kadindoh kasei chu, hiche houbung hi mai phabepna dimset houbung ahi. Ken houbung nei vang kati le, nahoupi. Ilanga star kibe hoi, nathupi sah u le, kahung kit teng le, nin kou kit teng le, star kan gol to chana kahung be kati. Houin ti kai teng le, let le neo khilat lou ding ahi. Ahou vai le langa hung touvin, langa vai le kholanga touvin ti le ding mun ahipoi. Pathen toh kimutona mun ahi, kihouna mun ahi. Mai phabepna, lang neina sih neina bei ding. Meithai chaga dat khat neilou hel de kati. Hiche, tu Christian ho lah tulai tampi ni, Pharisai tampi ni. Mi phalem atam, atam. Lam lam jeng abat don lou jong ti mai. Oh, boi dai le, boi masu. Sa, sa ti, sa le, na ti, Jesu, hanai ta. Abat na nei pan sin ni, ko lam lam ta bat na. Mun khat a chu nupi khat hi sajoh hi ama. A sajoh chu KG lhing lou chu. Khong a khat po bol a hung lam hi chu. Ya, nung langa kibia nupa khat in, "Na lam a pha de, KG lhing sa o." A lam chu lam thei talou chu. Kiba, tila chu kilampi la lam hi a, KG lhing sa o. Amen. Ngaisuna chu lang nei nom lou e, okay. Jesu sopite ho, Pathen in eingailut dan chu chu ahi ne. Athumna chun ipi ham? Pakai Jesu Christa vannoi a hung ahi. Ipi ham avetsah? Ngailutna vetsah ne. Demonstrate. Ngailut kiti hi tamo vet thoi pu ne. Ngailut vetsah ding. Ai, te kikhen teng le ngailut kivetsah na ipi ham? Mi khat te ka na, nei noi chu. Mi hung keu yo. I vetsah i chu. Na kinungle na ding bhara na nei na mo. Ngailut vetsah nei chu. Ngailut chu na lungthim a um na ve. Ta na vetsah lou le to ngailut na chu mu chet di ta. Pakai Jesu ngailutna aphotchet nei musah chu. Hallelujah. Rom bung 5 chang 6 chang 7 chang 8 chu ngailutna photchet nei musah tauve. Adou a ipan lai tauvin Christa eiho khel in athi tan ahi ti chu. Athina chu aphotchet nei chu. Hichan geiya kalungsetna hi solol ka inu a. Pathen in tuna na koma ipi ham ka i. Ka hinna le ka it pon, ka thisan le ka it pon, ka tahsa le suhget ding ka it pon. Tua nanga dinga ka it ipi um am, lei le van a nang u a silha ho free a ka peh nin, tax ka pehsah poi. Pute Haokip hon singara, sorry. Komla nia kap su. Oh, Pakai. Akirang be. Asung la chini kitoh chen ai ti na koi a. Aho khat chu asung la lhum mo mo akirang be. Kei ring ngel na. Hel to cha chini lhum ke na koi. Ati na mitlhi kithik e ti. Ajinu melse ta ati. Ipi melse ham bang ati. Angol hilou pi chu. Komla ne atui ata kichai lou chu ipu pau chun. Alhum dan, alol ta kitu dan chu, ipi geldohna nei am, Pathen in angailutna, aphatchetna, komla avetsah ageldoh theina pa chu, Pathen achunga lunglhai di chu. Tunin Pathen geldohna nei tang nahaona chu. Nachihna jong Pathen geldoh. Sulam miching ho chun achihna ma, ahsi astrologer hiu chu mo. Ahsi thusim he, ahsi khat hi jangkei a chal amu phat uva, alamdang he ta, ahsi chu ajui uva, Bethlehem bong in ajui lut chun, min achihna a, Pathen kengbul a, achihna Pathen geldohna le Pathen kom lhut a, alhut, achihna Pathen kengbul a puilut chu. Eimite chu ichihna u hi Pathen douna ahi. Ha dou dou tam, na ngapcha dai. Nikho khat tin na cham lou, oi, ti behseh ding ka ya. Lou tou tou. Oi, moi. Na ma sela na kijam ding. Iti hite, iti kise, iti kite jong lou, Pakai in, kasa hi e, ti le kichai ji. Hia chu, iti kingailut diu ham. Vetsahna inei diu ahi. Hallelujah. Mi khat in soma khat hoi tapi a le Pathen ageldoh, Pathen angailutna vetsah. Mi khat in tuna tekah khat na, jing teng le, hiche gamsung lam pa Helun in, bong atha a, ivah po thet uva iche diu chu. Hiche khu ipi ham tile, lhang ho, hichan gei hi kalungsetna ahi, ti chu, bong chu sakhi chu. Hichan gei nalung lhai lou le, nikho khat teng le, bong le, Helun le, eiho thum, eiho party ding khom diu. Bong le sei teng le, jong sam ma loi, jia, Helun kei eitha. Ni ne va se na, ni ne po se na va jong, nasempa Pathen nageldoh thei lou ti di. Nikho khat teng le bong jong sakhi ang pon. Jana kasei ta chu lei le van kakou khom in ho sakhi ding ati chung leng bou. Hijeh chun tuni ngailutna kivetsah diu. Khoneite ngailutna vetsah tunin donation ibolpeh. Kakipah lheh e tin nabol. Tu chung offering a ni vei kapeh thei lou, nom kasah lou, non imacha nasei lou uva, hichu kapeh nom lou le ka purse kan hai hai ji. Kahe, kapeh ding hi Pathen pha asah lou khe lou. Kahai hai ji, Pathen tah kasei, confess kabol, nom kasah lou. Mi natoh a, ei pastor lou lou, kitoh lou, kiti nom kasah lou. Pi a jong ei lamkai di chu. Kolgam a thusei kache a chu sum jong ken kapoh. Lakh khat le sang somgup kapoh a, me jong kapoh doh, bu jong kapoh doh a, pastor hung jouse salam ding kasempeh a, thusei jong kei kahi. Anom tah chu. Ikilhap dan hi, mobile le lou a kilen tho hi. Ima jousen ipohdoh le nop dan. Solchah ho kitilkhou chu kagel to, Solchah bung 20 chang 35 chu. To give is, it is more blessed to give than to receive, it is. Mi a lapa sang mi ho, tupa, pepa chu, gamchang in amu nom joi. Pathen thangvah in. Ijil diu sopite, ijil teng le kinei hi, ijil teng le kimuchena hi. Oi, theory ngan, theory ngan kilu pa hi dihlou ahi tunin. Tu chung hi crusade jong ahipoi. Christian te, ithujah hin, itahsan nau le, idinmun pa hi kisem phat u hitin, dingdet u hitin, itahsan pau Jesu ikolchah u hitin, hinkho mang leu hen, phat ding ahi ti chu tu chunga ikitil nau athupi pen ahi. Hijeh chun, angana chun ipi ham tile, ngailutna chu vetsah ding kati tan. Abana chu Pakai Jesu Christa in, He loves us in spite of everything. Thil ichunga ipi lhung jongle, eingailut ding, in spite. Because of hilou ahi. Ajeh nei a ngailutna ahipon ahi. Ajeh bei, ajeh apol bei hela eingailut pau hi, eihon jong hiche chu nei diu ahi. Nikho khat lama jong in to kit inte. Tuna kapeh ama nikho khat teng jong in pe kit nante tia, nagel a nabol lai le, anabol lou teng le nangma ma alai na napan ding. Mi khat in ikithopi pa, ama jong ikithopi pa, akithopi lou teng le ho lou. Hiche pa jong a genthei lai chu banga kikipen pa jong sena ta nom asah pa na kei idon talou. Ka hinkho kiche pa, Pathen jong ngaidam lou, ken jong ngaidam lou. Pathen jong nasuh neo a nang tina pha asah kit nalai. Pathen pa ngaidam lou, ken jong ngaidam lou. Jong sena, sagat agenthei lai a. Ken kama, kama, kama mo pha na tai kimu mo sa mo mo. Avang sena in. Ipi a nalunghel na ham tile, mu kit ding kinepna na bol jeh a chu, nangma ma nalungthim se hi chu. Na thilpha bol le nalungthim ahin suhset ding ahile thilpha bol ahipon e. Na thilpha bol pa hi ipi ham tile, Pakai Jesun nachunga abol pa, hiche tobanga chu nabol ahile, imasa boi lou. Kagasa, pa tin sate ho na hon melse dan a neva pa na jun na e kaboh a, kavasa nai lang nang hita na um ati chu kati. Adan hi nang vah kit dinga navah dan chu. Kei vang kachate pasal ni kanei, ivah hi jong kho kasah lou pi, ken solal vah dinga kasem lou pi. Kasei vang chu boi, ken nanu le naho hoitah kavah nahi, naji nacha vang phaten kivahna dingin. Mi chanu ngol puilut hin pang min ta kahil kahil a ta ho. Amel hoi, adong hoi vang ho, ma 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 hel talou ho le ipi ti kit in tang. Ilo di tang kalungdong. Anop dong kisei kit. Nunga vah nei apa, apa na mun ting le hung hung de. Tang hi nei nom a le ipi ha dang. Abaisa tamtah um e ati. Alunglit kit dan. Apa khel kit chu. Among mong a nang nasei banga chu avahna ding kinei lou la chu mi genthei thei na kisuboi tang angai e ati chu. Ipi pi jong le service kibol masan tin kinei nante ti le ken correct kati kit. Ju don ho kihou banga dih kasah kit. Kei cha dinga, kachaten hi amel hoi intin. Pathen lungsetna ju ha hi ve. Kiju le kikhong jat di chu na. Ana kasei nom pen tah chu. Ahung kile ding gel a ngailut dei lou pi. Ahung kile ding gel a thilpha bol dei lou pi chu. Oh. Amen. Pakai Jesu Christa in inspire of ati chu. Leprosy chu koima chan angailut lou jeh vang a leprosy jeh a chu mihon akhoi ngam lou, atoh kham ta jong. Covid patient khat chu koima chan akhoi talou chu, tham lou, atham talou ahi chu. Ken Mark bung 1, 41, 42 na thu apply kabol chu, ahi Covid sunga jong, kakoma taona ngai bu si ve jong le, thao kanu a, cross kakai a taona kamanpi chu. Kamanpi chu. Pakai soh bol bol kabol chu. Pathen jal a ima kati lou pi. Ahi chu ka unu khat hi damnu kitin tin Khongsai ho chu. Na go tu kicheng. Ama in aphah ho la ministry abol chu. Ngop mong lou hela aphah ho phahna kho suhthengpi a. Dettol a hoitah suhthengpi a. Chuting le dis te pi ta, glucose te, tui ho a khu na. So a khu saline a suhtheng sena lou nu pi a tuna chang nge akhut neocha khat a jong apat khat cha um lou ahi chu ka unu chu. Ngailutna ahi chu. Ya, aphah tamtah Christian ahi sa chu mei le o. Ya chu ngailutna chun. Iso jouse puma chu, avaisatna puma, naji khat jong avaisatna, itia kibol hi. Nang katha le kham naphu la ding. That ta mo. Naphu la ding, ava tama tam chu cholera jong um, malaria jong um, kho jong um. Shaktiman jong um. Ipi kho. Nakhel sa najinu jong ho ana u chu. Min nasunga phu le hi jong, naphu la ding atama tam chu la. Ama jong insung lhasam tah le vaisa tah hung chu athanom ham. Hichea chu nu le pa nanei a genthei tah hung chu la. Kei kanu hi. Kapan kaneo lai hou no chu kangai ngam lou chu. Kanu in, kei kanom a vaisa kai poi, ti chun nei hou hi, nachate jah ding anom poi. Ama kapan hai ta hou le, chate sisen, kalungset cheh, kalungset cheh jing chu. Kanu dih dih vang ken, kadalin tabang kama chu kanu a tabang. Ati ayang more a kache teng le, abeng kachoppi jin tin. Kakoi jin tin. Ma, katia, kakoi a, hak kabol kachop ji chu. Boi naneo lai kagel doh ati. He nu, nagel doh na dia kabol e ati. Nangin, kum ijat kajun ka-eh nati. Kajun ka-eh la nalup mai. Mi dinga le kha theng lou nacha nahi poi, kei a dinga vannoi leiset a numei peng lah nang hi asang pen nahi kati. Pastor Solal, Reverend Solal Tamin in kong theng le nang kagel doh e, Pakai le nang kagel doh e kati. Kanu mitlhi long ji chu, kipah val. Boi nang vang vang pha teitei, u vang pha teitei. Na sopi na penkhompi hon soi jong aseidoh poi, nang hoiya na kilah a soi nasei ham ti. Katoh nin tin, alah na di kihe chu le. Amen. Yes, in spite of. Achaina chu iti kingailut dem, condition koi hi. Tua hi hon ijite condition koi, na phat le pha. Na phat le nang sanga double a ikitham le. Insung khat a chu condition koi lou le. Ichate jong pha jong le cha, phai jong le cha. Number 4 addict khat. Anu hi interview kabol chu. Anu, nachate lah a hoiche nalungset pen ham tile. Ka insunga boi. Asopi ho jouse khat jong alungset talou. Drug nepa khu kalung ase vale ati chu. Ahi chu ken lungsetna kapeh lou le, veng sungin le pe talou. Kei anu ben kapeh lou le, kona peh dan pa hung kap kit alai chu. A interview bol pa ka lau te sa chu. Abol pa hi chom lou, kabol lou hi chom lou. Seida to nu ka kidoi ta he ta ke ama ka kham ta chu, ken ka ka ne chu. Alungset ding lou a, kei ben kalungset lou le boi, ati chu. Kap ta chu. Hallelujah! Mi dinga lou ne, drug addict, gutsa, ama vang, vannoi leiset a ngailu ding, amu jou talou. Jesu le nu anei chu, hallelujah, Pathen thangvah. Hitabang a chu ngailut de kati. Tunin, Tuilang area, hitabang a um kha le tunin, phatecha chan kingaito ding kadei ne. Tuna chaina, gangchal in ngailutna outcome veu ti. Pathen in nasopi na ngailutna, nahil nakom na ngailutna, tuna athupi ho jouse nunoi le, Pathen thangvah nung thil khat hung doh ding ahi. Thil khat chu ipi ham tile, ngailut in a target hi relation ahi. Hallelujah. Amen. Pathen in ima ngailut ahipon ahi. Angailut ho toh hin Pathen hoitah a family relation anei a, kihuijopna anei a, kipachat ding, kinuchat ding adei a chu Pathen in ngailutna hi eivetsah u ahi chu, first effect hi, tuna relation ahoi ahoi. Tuilang area hi nahon kahepoi, nasuhmil lou. U Tongjang toh, 1994, 93 a Zopi incident jou a. Zopi a hi keini camp crusade khat hi eikou u ahi, ju don hon. U Tongjang seidan chu. Hia chu Evangelist Solal toh nahung ding. Hia kei ju don ho chun sum akipohdoh uva, sum abon uva, Zopi a hi camp kabol diu, camp akichai chai le, deadline nungjui a chu, houbungte chu hung kitoldoh ding chu, ka plan u. Hiche masanga hi order alha uva, gangtah a hung doh ding, lampi a lol kit in. Hiche laiya alol kit in ho hi, camp a, asum kipohdoh a, camp kibol man lou ho chu ahi. Hiche lai notna pat chun, Thonglang a Kangpokpi gal a, mi ja la phu lou vang uva chu, kicha lou a hung kile na chu, Zopi ho thusim le, Tuilang area ho lainatna Pathen thusei ding jong akimu jou louna pa challenge chu, U Tongjang le kei kahung len ahi. Hia chu Tuilang hi kalungsetna, kangailutna sang mong mong, tu chunga nin kou va jong ken kajah man lou ahi. Helun in phone in bol in, yes, kati pai ahi, kakilom ahi, thengtah a sei dinga. Thing ama kan jon lut area khat ahi jeh a chu tunia. Kei jong lamlen mo mo lheh jongle kahung jing ahi, Pathen thangvah. Na thupi dan u chu nei kaidoh jing u chu na. Na. Hichu hi ne thupi dan. Hichu ipi ham relation ji e. Hallelujah. Anina, Pathen in eingailut u hi, adoi chu ipi ham, nang le kei kikah a jong kihoumat theilouna jouse, khatvei in kasei tan, asuhbei ding, chu tile, mihem khat le khat kikah in relation asem ding kiti ngailutna hi. Hiche chu a pinpoint ahi. Tun jong, Tamil a ngai sopi ho. Na dunga hung kum uva le, ngailutna neitan cha donsah tau. Ngailutna neitan bol tau. Ngailut kiti chun relation asem e. Once ken katahsan khat um chu, Naga le Kuki hi once relationship itha semdoh niu le, Meitei ho hi pao ngam talou ti chu. Lhagao lama jong, tahsa lama pao ngam talou ti chu. Tua Meitei te hi, jon chih uva, thinglhang teni kihou theilouna ding jat jat, sabu asei uve chu politician ho. Tahsan hih tau. Tu chunga ABC chungchanga Naga student ho le Kuki student ho ahung din khom mai mai chu Meitei ho ol kichat talou e, nahet lou e. Lamka lam thilsoh chu nahet lou e. Meitei ho nasatah a kiling e. Kichau e dih ta. Alam jong ho tou pha len jo, amaho pukhri talou e. Hichan gei chu lungling lau ahi. Hiche Satan in amu e. Pathen chate thinglhanga cheng sese hi pao ngailou, Christian taphot chu hing din khom tengle Pathen jong kipah intin, hiche relationship chu ngailutna eivetsah lonau ahi ne. Okay. Jou tengle, effects of love, ipi ham? Naheli Pathen in vannoi leiset a eimu jouseu hi angailut jeh a hung doh ahi. Twikhanglen, nga, sa, idu jouseu, imit ivet nom jouseu hung sohdohna hi ngailut jeh ahi. Ngailutna neilou le soh lou ding. Let there be light, nisa vah hen ati hi koi gelkhohna, vah hen ati hin mihem agelkhoh jeh a vah hen. Twikhanglen um hen, mihemte nga le sa kivahna diu Pathen twikhanglen sem. Ipi jeh ham seiteu, effects of love hi ngailut jeh. Hallelujah. Go aphat phat cha hung ju. Enkam aphat phat cha enkam. Alu hung doh nalai, mot ineh nalai, soh jouse hi Pathen ngailutna effect ahi. Hijeh chun tunia hi vannoi leiset a thilsem jouse jong hi Pathen in ngailut nau effect khat ahi, ngailut jeh a hung sohdoh ngen ahi. Last a kasei nom pen tah chu ipi ham itile, ngailutna effect kiti chu ipi ham itile, understanding. Mi le mi kingailut tengle kihetthemna kichai, Pathen thangvah in. Ingailut khat kiti chu na, hat kibol theilou. Alungnatna ding kisei theilou hilai. Kalunghan hanna ding, sola lunghan hanna ding, kasei ngam e ti namo le nakhut dom teu. Oi pu sola le lunghang tah a twilang kadalhah sah lou poupou le ti namo le nakhut dom teu. Ngam lou piu chu Pathen thangvah. Pastor sola lunghai sel kipah tah a Sunday ni le inlam kajot sah nom e tiu se nakhut dom. Chang chu nadop lou diu. Adop behseh ji jong mai thei inte. Na, lunglhai sel a, kipah tah a, kivailhah kiti chu, ikingailutna jeh chu la. Hichun understanding, kihetthemna hi. Chuteng le, effects of love, giving. Mi mi ikingailut teng le peh ding kihol. Dihna mo kasei. For God so loved the world that he gave. Pathen in angailut jeh a chu chapa peh chu la. Kipeh, thilpeh, sumpeh, kithohna, ikipehna jouse hi effects of love ahi sopite. Pathen in eiho eingailu lou le chapan sol lou ding. Ingailu lou le cross a thi lou ding. Ingailu lou hile ikhel uva thi lou ding. Ingailu lou le ahinna ipeh lou ding. Ngailu lou le lhagao jong ipeh lou ding ahi, tunin imacha hilou e Pathen in. He is a God of giving, ibola ipeh uvem tin ngailut jeh ahi sopite. Hijeh chun kipeh kiti hi, it lou diu ahi. Achaina effects of love ipi ham. Ingailut khat akidatha ngai, akidatha thei pon ahi. Dihna. Pakai sun sei ho koma, "Lo, I am with you until the end of time." Vannoi leiset kichai ni kah kin nangho kaumpi uve. Matthew 28, verse 20 a sei chu. Hallelujah. Igu beng te. Hallelujah. Mi tamtah Pakai in eiumpi jingin, neilhah kang hih in, neilhampi jingin, tao hih tan, taona dihlou pi chu. Natao jeh a naumpi lou pi chu Pathen kitepna nei chu. Kalha kang lou ding ahi, kaumpi jing ding ahi. Israel te vel says, "I will not leave you, O Israel." Kadalhah lou hel ding chu kitem jing hi chu Pathen thangvahna. Akhang akhang a kale le mihem in Pathen adalhah, Pathen mi adalhah lou pi chu. Pathen thangvahna hen na. This is the effects of love. Tuna chu organization hi dam hen ti dalha hitan. Lamkai ho dalha hitan, taonan del jing. Then, iche area ho so ding tao jing tan. Iche dalhah lou ti nei. Na ngailutna le, na taopi jing diu chu, na nungdel jing diu chu, na lhakang lou diu chu. Api le noute opkhum banga, ka opkhum got nahi, Bo Jerusalem nang na nompui ti chu la. That means, Pathen nom ahi chu, i umpi nom u. I da, i lhakang nom lou ahi. Cannot leave you. Isaiah 49:15 ma chu ipi asei em? Themgao Isaiah kama Pakai in Pathen Israel te alhamon chu la. How can a mother forget her babe at her breast? Though she may forget you, O Israel, I will not forget you. Kan sumil lou hel ding ahi, kan lhakang lou hel ding, da jong ka dalhah lou ding, ka umpi jing ding ti Pathen kitepna ahi. Chu chu effects of love ahi nei. Achaina, Pathen in effects of love chu ipi ham tile, nothing No one can separate me from the love of God. Separate me. Pathen toh ikikah u sukhen thei ding hi Pathen in khatcha mu lou e. Hallelujah. Sum in eikhen thei diu ham? Sana in eikhen thei diu ham? Chomcha khat nopsahna maimai chun eikhen thei diu ham? Paul in vang, Christa ngailutna kona chemjam in eikhen diu ham? Vantil eikhen diu ham? Vana thuneina hom, leiya thuneina hom. Neither height nor depth, asang hihen lang, anem hijongle, imacha in eikhen thei lou ding, koimacha in eikhen thei lou ding ti. Koi ngailutna? Christa ngailutna. Hijeh chun tuna Christa na ngailutna hi phatecha nahet nai le, nang le Pathen nakhen thei ding, nasopi le nani nagam, ahilou nachenkhompi ho toh nasukhen thei ding, koimacha vannoi leiset a qualified lou ding ahi. Qualified lou ding. Mi khat in thil khat ihung til chu, Solal, nasopi hon nabol na vang, nasa mong mong e, nasopi hon vang nalungset poi, nasopi hon nabol na vang hi lainat um e. Nahoi le chun ipi nasei ding? Hengtah kadonbut chu, kasopi hon eibolna, eibolsetna thu nang sei hi mi pha nahi e kati. Ahi chu kasopi ho kamudah cheh cheh na dinga muchiang tu chu ka accept lou. Ahi nai, kana kinahpi nai. Kakoten eina paidoh nai, eina mu neo nai, eina musit nai, imacha lou ding ahi gel jeh chu. Phailanga kasopi, kapalen te chate hon jong phatecha eisem lou hi kahe nai. Ahoi so jeh chun tuni chan geiyin kasopi ho revenge lah ding lungthim chu Pathen in eipeh lou pi. Ibolset nau chu ihehset vang uva chu ken imacha kagel lou. Ahi chu Joseph hin nasatah a kahinkho su, asem phat ahi kei. Ankoten ajohdoh. Khun angai Egypt gam a ahung let phat na, Pakai in nangho dinga Egypt gam a eina sol masat ahi ati chu. Nathei a. Ase lama la lou hel ahi chu. Mi den, ibolse, insung mite, imu nem ho jong hi, lainat hita, imacha lainat dim lou. Hiche jeh a chu Pathen toh nakikah boi ding hilou. Mihem toh nasopi toh nakikah chu koimacha nakhen thei. Hiche chu ngailutna effect ahi ne. Pathen in iboncha dingin athu iseidoh ho phatthei boh hen.